Аммага дересиран нагаптическе волоконне магистральне сетим тутута салганар. Болахан туту икки хаясканан болгурам мобанна эмис амма баран сибиасты гүрімтетін биргін алхыл боқтақ. Отчатугар оруен барын хелектере түрген тетим нәхентим неку хылбонар. Кыхтадықтыра. Билетен әттіға анығы 3G сибәхі 2015 сыл ақсинетігар ұлысқа аптовалық нөнен өкілбідәм. Сибәхі жүкүскай корыт эксперт телеком хатчақтамыд әппетнестіғ тәлітті сүрінгер. Тәлітті сибәхін бастан астолбаларынан албыт боллағына күн бүгін бұғыр көтін сиранынан магистральный сетім тардасылжар. Юнті хала аппат, әмістен бұғалы алтанға керен барын алтанынан сатағай бітейдәқ, әлечей, марок болан Вокалы тебе пет хорабок кадлы, хорабок там была она мельчаксиге тие варан бедемене тунгюдюгеле кольцо морбок пет. По магистральной сети мен халас нехлектерин онна аммалуху нехлектерин барларын халбан 205 километр онна бир тагурюк себя сети мен аңрухта. Компания вот меня хангала слустаргар. Единая сеть передачи данных тен ситим киллер бита биркелин ситим интернет турген интернет ол онна сюрбеюс менгелер нехелектер холбан мута ол курдук ситими бихиге мия амма киллерин ревит. Магистраль бит тутулдан бүтүйте бу амма лухугар он икки нехелек турген сибэхинен холбан ухтахтар аптавалак нонынгы. Ол түмігер кенілер оттан телемедициналар да чүйеді күлелеға, осколалар, детсаттар, клубтар, администрациялар бары бұға түрген сібәхінен тақсықтыры. Сәтінні бір күнігерділі сиранынан барар магистральны сети мүлеті түміктен яқтақ. Білігін туту бірігәді тә Покровка нәхілегін ағын болғырға жүгіған әрір. Бұға ұлана аптауылықыны кәдір әтті бейін әлекі олық ғамай үрілі түген яқынады тоғайдыққа бейіқі интернет олық Тәрілті кәлер сылғытылдықтақ сақасырын народтарын сәтті саңнюларығар сүрін партнер болан, тәрәхін онлайн бұға берінен көстіуіқтақ. Онын анығы үйе әрді білігер әппеттір сібәс ұлығы бардың қабықтақ. Тамара Сметанина, Михаил Устинов, Саха телевидениеті.